Maciu wase 16, tikina e 27. Sa lako mai na Luve ni tamata ena iserau ni Tamana, kei ira vata kaya na nona agilosi, ena qai sauma ko koya vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivakavakacava. Kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa cuva ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni nomuni siga nikua. Keimami tiko rawa tale ena nomuni serau. Cavuta na vakavinavinaka ni loloma levu ni vakarautaka tu vei keimami. Nomuni veimaroroi. Nomuni veitaqomaki, veivakauqeti tu kina neimami bula. Neimami tiko rawa ena mataka nikua, rogo tiko na nomuni kai. Keimami tiko rawa kina na nomuni vale ena mataka nidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Loloma uasivi, na loloma soli wale. Loloma e titobu, e rabailevu, ni vakarautaka tu vei keimami ena veisiga sa oti yani. Me yaco mai na nomuni siga ena mataka nidai. Keimami sega ni kinoca rawa na neimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na Turaga. Veika kece sara na Kalou ni vakarautaka tu vei keimami, ka rawati kina na kaukauwa kei na itavi duidui keimami qarava ena veisiga. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa tiko na nomuni vale ena mataka nidai. Vakarau me keimami qarava na neimami soqoni ni vakavinavinaka, ni vakacaucau vei kemuni. Neimami vakatutusa. Ni keimami vakila ka vakadinadinataka na Kalou ni sa dodonu ga me keimami qaravi kemuni. Keimami sureta na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me na tiko vakayalo kei keimami ena neimami soqoni ena siga nidai. Nomuni tamata mo ni kacivi koya. Era na mai gusumuni ki vei kemuni, vei keimami ena mataka nikua. Keimami sa cabora na vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni veivakarautaki na nodra bula. Era tiko rawa kina ena mataka nidai. Ena vica na macawa era na mai veiqaravi saka tiko ena itikotiko ni lotu oqo. Keimami sa tataunaka na nona bula na nona vuvale kei na nona itavi mo ni kacivi koya kina. Keimami cabora vei kemuni ena mataka nidai. Keimami sa vakacabora tale ga na neimami bula yadudua sara ni vavakoso. Keimami dabe tiko ena mataka nikua. Keimami sa lako tiko mai vei kemuni, keimami vakabauta ka kece me baleti keimami tu mai vei kemuni. Vakatusa na neimami bula druka, vakatusa na neimami bula ca. Vuqa levu na ka keimami vakayacora, sega ni vaka na lomamuni. Keimami kerei kemuni na Kalou mo ni vosoti keimami ena mataka nidai. Ni bokoca, ni vakasavasavataka na neimami bula. Keimami cuva masu ena vukumuni Jisu, sa yaco me neimami Turaga kei na iVakabula. Emeni. Noda domo ni kacikaci ena mataka nikua. Lesoni e vakarautaki tu ga ena siga nidai. Maciu na kena wase e 3, mai na tikina e 17. Ka raica sa dua na domo mai lomalagi sa kaya, koya oqo na noqu gone itoko. Au sa dau vinakata. Sa veikidavaki ena yaca ni Kalou Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vakalevu ena loma ni Kalou ena nona veimaroroi ena siga nidai. Da rawa ni da mai tiko rawa na nona vale ena mataka nidai. Na siga e vakatabu e dodonu ga na Kalou me da dau qaravi koya dodonu ga kina. Na marautaka. keda. Dina ni batabata na draki, eda vakabauta ni vakatakatai keda tu na loloma ni Kalou. E rawa ni da tu cake, ka da rawa ni cavuikalawa, me da rogoca na nona kaci. Da mai tiko na nona vale na mataka nidai. Eda vakadinadinataka tiko se koya na nona veikacivi vei keda na Kalou ena veisiga kece ni noda bula. Da vakavinavinaka na mataka nidai, era sa tiko rawa vata kei keda na noda vuli talatala. Era na mai veiqaravi saka tiko vei keda ena vica na macawa oqo. Ka sa kidavaki koya saka tiko ena yaca ni Kalou na Tamana vei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vakalevu ni ra sa tiko rawa mataka nidai, era na mai veiqaravi saka tiko vei keda ena siga nikua. Na yacadra saka o Ratu Toroca Cabenalevu. Nodra koro saka mai Naisomua, Verata, mai Tailevu. Era vasu saka ki Kumi, Rokutuiasa, na vanua era vasu kina. Nodra lewe ni vale o Sera Ratu mai Tavuki. Era vasa tiko na luvedra, gone yalewa. Vakabauta ni nona ulumatua saka beka e rau sa na vasa tiko mai nikua. Na kalasi vasa tiko i Delikusa. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa i koya na itukutuku eso me baleta na noda vuli talatala. Sa tiko na mataka nikua. Era na mai gusu ni Kalou vei keda na siga nikua. Vakabauta ni era na sereki macawa tolu tiko. Ia era sa solia tiko na nodra veivakadonui, e so na ka eda na gadreva me ra mai vakaitavi kina. Sa tiko na nodra naba ni talevoni vata na qai qiriti me rawa ni ra mai veiqaravi tiko vei keda. Sa nuitaka ni koya na itukutuku eso au na via vakamatatataka kina na noda vuli talatala mataka nidai. Sa na matata vakavinaka vei keda. Noda lotu nikua, eda mai vakavinavinaka tu ga, eda na kidavaka tiko na loloma ni Kalou ki na noda bula. Ka vakauasivi ni da tiko rawa na noda serau mataka. Kila ni dua tale ga na siga nikua, da vakavinavinaka tale ga vei iratou na noda lewe ni vuvale. Era sotava tiko na dredre ena loma ni vica na macawa sa oti, ena vica na siga. Kila ni ra vueti bula. Era sa tiko rawa tale na nodratou tiko ni lotu ena siga nikua. Da vakavinavinaka vua na loloma ni Kalou levu. Kila ni rogoci na noda masu, noda kerekere. Kila na veika eratou lako curuma. Sa sega tale ni dua na ka eda rawa ni cakava rawa. Na noda masu lako ga vua na Kalou, baleta o koya e lewa na ka kece. Lewa na bula, lewa na wasawasa, se cava na ka e yaco. Eda vakabauta ni ya na nona veimaroroi na Kalou kei na nona veivueti. Ka rawa ni ratou vueti bula kina, ka ratou sa tiko rawa tale kina vei kedatou na nodatou loma ni tikotiko ena mataka nidai. Kila ni tukutuku ni lotu, me sega ni dua na ka ni veisau, na qaravi sa tu beka na cakacaka tuirara, era na kidavaki sa tiko na nodatou vuli talatala. Era rawa tale saka ga ni ra bau kidavaki tale tu ga ratou na nodatou lewe ni vuvale. Eratou vueti bula saka tiko mai na veika dredre eratou sotava. Kila ko vuravura, kila ko Viti taucoko na leqa oqo, eda vakavinavinaka. Sega ni dua na vakacalaka eratou rawata na bula eratou tu kina ena mataka nidai. Kila ni qai dua tiko ga na nodra gone na gone, au sa na veiliutaki tiko ga. Era na qai soli vunau saka tiko na noda vuli talatala ena mataka nidai. A noda itukutuku ni lotu ni siga nidai, vakabauta ni da na marautaka, da na taleitaka na noda lotu ena mataka nidai, da na vakavinavinakataka na Kalou. Nona loloma kei na nona veimaroroi vei keda. Ena vuku ni lakolako ni bula eda lako curuma tu, vakabauta ni da lotu tiko ena mataka nidai, eda na vakaraitaka vua na noda taleitaka, na noda vakavinavinakataka na loloma ni Kalou. Duidui na draki ni bula eda lako curuma, noda vuvale, kei na veitavi eso eda qarava tu ena veisiga. Vakabauta na noda lotu ena mataka nidai, ni da na vakaraitaka vua na Kalou ni nona loloma e rauti keda vakavinaka tiko ena veigauna kece ga. Sa dua na sere sa laurai, 152. Ni sere sa laurai, sa sureti meda tucake. La na sere vakabulabula, la na sere sa na vakadabuli vua na Kalou ena mataka nidai. Sa masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Keimami raica na nomuni loloma me baleti keimami. Keimami vakila na Kalou na titobu kei na rabailevu ni nomuni loloma. Sa rauti keimami vakavinaka ena veisiga yadudua me yacova mai na mataka edaidai. Veika ko ni bulia, ko ni biuta tu ena dela ni vuravura oqo. Ganita vakavinaka na neimami bula. Sega ni dua na ka e caka na Kalou ko ni bulia me buli vakacalaka tu na Kalou. E taucoko vakaoti na ka ko ni bulia na Kalou, ka ganita vakavinaka na neimami bula ena mataka edaidai. Rawa kina na bula, rawa kina na kaukauwa. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua. Keimami raica lesu neimami lakolako me yacova mai na mataka edaidai. Keimami vakadinadinataka na Kalou ni nomuni loloma. Sa rauti keimami vakavinaka ena mataka edaidai. Dina ni lako curuma tu mai na veisiga yadudua, duidui na draki ni bula keimami lako curuma, duidui na itavi keimami qarava. Keimami vakabauta na Kalou ni nomuni loloma e kauti keimami vata mai ena mataka nikua. Keimami mai vakacuva ulu ena mataka nikua. Neimami cabora neimami vakavinavinaka levu vei kemuni ena veika ko ni vakarautaka tu vei keimami, vakasolia wale tu vei keimami. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Dina ni keimami vakila na Kalou na draki ni bula keimami bulataka, na itovo, na ivalavala, na veika keimami cauraka ka gusu, tukuna ena veigauna kece ga na Kalou. E tu kina neimami malumalumu. Keimami vakila ni keimami lako sese vakavuqa ena nomuni serau. Ia keimami vakadinadinataka ena mataka edaidai nomuni loloma e sega ni laivi keimami. Se biuti keimami rawa ena mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Sega ni dua na ka keimami na vakayacora rawa na Kalou me keimami na rawa ni dolea kina na loloma levu kemuni sa vakarautaka tu vei keimami ena veisiga kece ga. Ena mataka edaidai, keimami sa cavuta ga na vakavinavinaka levu ena veika ko ni vakarautaka tu vei keimami. Sa rawa kina na bula, rawati kina na kaukauwa ena vuku ni itavi duidui keimami qarava ena veisiga. Vinaka vakalevu na bula ni vuvale. Vinaka vakalevu vei ira na itubutubu yadudua sara ena loma ni vuvale. Vei ira na mataveiwekani keimami mai tiko soqoni vata ena mataka edaidai. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakadinadinataka na Kalou na bula levu ni solia tu vei keimami. Ena veika keimami qarava, keimami vakayacora tu na dela ni vuravura ko ni solia vei keimami. Sa caka tiko na Kalou me vaka na lomamuni. Ka sega ni dua na ka na Kalou e neimami se keimami lewa na Kalou, e nomuni, ka vakatau vei kemuni na kena lewa. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keimami dabe ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni. Keimami vakatusa tiko na neimami bula druka kei na neimami valavala ca ki vei kemuni. Ia keimami vakadinadinataka na Kalou ni sa levu na gauna keimami yawa tani ga ena nomuni serau. Keimami dau vakanadakui kemuni ena vuqa na gauna. Keimami dau guilecavi kemuni ena levu na gauna. Dina ni levu na gauna keimami dau vakila ni logaloga vinaka na neimami bula kei na veika keimami rawata, ka nanuma ni sa rawa ni kauti keimami tiko na ilogaloga ni bula oqo. Ia keimami vakadinadinataka ena mataka edaidai, kevaka ko ni yali vei keimami, keimami sega ni rawata e dua na ka. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Nomuni vosa ko ni dau vakatauqeti keimami, vakauqeti keimami tiko ena ilogaloga ni bula oqo. Ka dusimaka tiko vei keimami na sala me keimami muria. Me rawa ni keimami na rawata tu kina na veika vinaka ko ni veivakarautaki kina na Kalou. E rokovi ka dokai tu ga kina na yacamuni. Vinaka vakalevu na matavuvale, na veiwekani era luvei keimami, na vuli, na itavi duidui e qaravi, keimami sa cabora na vakavinavinaka vei kemuni. Keimami lako sivita tale mai e dua na loma ni macawa, keimami sa tiko tale ena loma ni siga nikua. Keimami cavuta tiko na vakavinavinaka vei kemuni, nomuni veimaroroi, nomuni vakataudeitaki. Vinaka vakalevu na nomuni talai, ni kacivi koya ena mataka edaidai. E rawa ni na mai tu saka na mataka nikua mai na gusumuni ki vei keimami. Keimami sa cabora na nona bula vei kemuni, nona vuvale, nona veiqaravi, nomuni veikacivi, nona bula. Keimami sa cabora ka tataunaka vei kemuni na Kalou. Ni na vakataudeitaki koya tiko na Kalou ena vuku ni itavi ko ni sa veikacivi kina. Era na tu duadua tiko na Kalou, era na qarava na itavi ko ni kacivi ira kina na Kalou. Ni ra na vakadinadinataka tiko na Kalou na nomuni veikacivi. Na baleti keimami tu, na neimami bula tiko e dela ni vuravura oqo, ka tu kina na nomuni inaki me baleti keimami. Me keimami na dau ni vakadewa vinaka na kena tukuni tiko na nomuni vosa ena dela ni vuravura vinaka oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na veiwekani. Keimami mai dabe lomavata ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nodratou bula na lewe ni neimami vuvale. Era lako curuma na gauna dredre ena vica na siga sa oti. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni rogoca na neimami masu ki vei kemuni, neimami kerekere, neimami tagi vei kemuni. Ena nodratou lako curuma tiko na bula dredre, loma ni wasawasa. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni yaco na nomuni veivueti kei na nomuni veimaroroi ki na nodratou bula. Eratou sa cabe bula mai, eratou sa tiko na nomuni vale ena mataka edaidai. Ena neimami mai duavata na vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni veimaroroi ki na nodratou bula. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Sega ni dua na bula e kau tani, se ni dua e mavoa, se kau, se vakacalaka na Kalou ena mataka edaidai. Keimami sa cavuta tale na vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodra bula yadudua sara na lewe ni vavakoso vakatulewa, vei koya e qase sara, vei koya e gone duadua sara. Keimami tataunaka vei kemuni na nodra bula ena mataka edaidai. Me keimami lomani, me keimami karoni, ka vakadeitaki tiko na neimami bula ena nomuni vosa. Ka vakauasivi na Kalou ni dusi mai tiko vei keimami na sala me keimami lako curuma, me rawa ni keimami na rawata kina na bula, na bula e tu ga vei kemuni na Kalou. Keimami soqoni ena mataka edaidai, keimami sa cabora vei kemuni. Tiko vakayalo vakaidina kei keimami ena veigacagaca ni sokalou keimami na qarava ena mataka nikua. Na sere, na masu, na nomuni vosa keimami na rogoca ka wilika ena mataka nikua. Nodra itavi na luvei keimami. Keimami cabora ka tataunaka vei kemuni na Kalou na soqoni oqo, mo ni tiko vakayalo ka vakaidina na Kalou. Na suka i ke, keimami rawata na nomuni veivakaukauwataki me na maroroi keimami na nomuni kaukauwa vakalou. Keimami lako voli ena dela ni vuravura na Kalou. Ni vosota tiko na neimami bula druka. Bokoca na neimami valavala ca. vakasavasavataki keimami ena mataka edaidai. Sa qai tu vakamasu sega ni rawa. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na noda sere ni tacake, na sere ni noda vakacegu tu mai ra. lesoni ena mataka nidai na iVolatabu Makawa, na iVakatekivu na kena wase 1, na tikina ga e 26. Lesoni kilai levu, lesoni matata vei keda. Vakatekivu na kena wase 1, na tikina ga e 26. Vakasala roi me noqu itavi vakarogotaka vei keda. A sa kaya na Kalou, me datou mulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na ika ni veiwasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu e riva, kei vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qasi voli e dela i vuravura. Kaya na Kalou me na ceguva, e vakalougatataka na nona vosa. Sa rogo vei keda na mataka nidai. Sa solia na gauna oqo ena veikidavaki kei na cakacaka tuirara. Ni sa tiko saka na ilesilesi ni Boso ko Viti ena koronivuli ni veivakarautaki e Davuilevu. Nomuni dau ni vanua saka ena iVakalau. Vaka saka na gone turaga na Roko Tui Tai. Sa tucake saka na mataka vinaka ni siga nikua ena vuku saka ni lotu ena vuku ni vanua. Drau kudra na qase na tuirara kei ira na ivavakoso lotu e Vatulemo, au kidavaki kemuni. Ni sa bula vinaka. Keimami marau ni sa lesi saka mai na loma ni tabacakacaka e Kalabu. Mani mai veiqaravi voli kina na veiqaravi ni veivakarautaki kei na veikacivi sa veikacivi saka kina na Kalou ki vei kemuni. Ni sa tadu saka mai na mataka vinaka ni siga nikua. Sa ra marau saka na ivavakoso. Sa oti toka beka oqo e dua na gauna balavu. Sa qai basika na loma ni tikotiko lotu e Vatulele e dua na vuli talatala. Keimami marau saka tiko na vakalevu. Era dau mai yaga saka na veituberi kei na ivavakoso lotu e Vatulele. Dina ni rogo tiko mai ni ko ni sa vakarau tiko vakacagicagi voli ena loma ni tolu na macawa. Ni ko ni solia tu ga na nomuni gauna kevaka e gadrevi ena loma ni tikotiko lotu e Vatulele. Ko ni gole mai, ni na rawa ni gole mai. Keimami sa vakavinavinaka tiko na vakalevu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa vakanuinui saka tiko na itikotiko lotu e Vatulele ni ko ni na mai vakayagataka vakavinaka na gauna ni sa kacivi tiko kina mo ni mai veiqaravi ena loma ni tikotiko lotu e Vatulele. Keimami vakanuinui saka tiko ni drau na veirogoci saka tiko kei na qase. Rawa ni na qaravi kina vakavinaka na itavi ko ni sa lesi saka tiko kina. Keimami kerea saka kevaka sa na sega ni dau taucoko na veiqaravi. Sa na sega saka ni dua na ka ni na mai tacegu kina na loma ni tikotiko lotu e Vatulele, sa na kerei saka tiko na nomuni veivosoti. Na nodatou itikotiko e Vatulele era tiko ga kina na wekamuni. Ira na nomuni mataqali ena loma ni yanuyanu vakaturaga o Vulaga. Vakakina na yanuyanu ko Vanuabalavu. Vakakina na yanuyanu ko Totoya. Vakatale kina na yanuyanu ko Kabara. Tiko tale ga eke na itikotiko ni talaqase Na Jeni, na lewe tale tu ga ni vavakoso lotu ena itikotiko oqo. Sa ra sema tale tiko ga mai na liga ni tabe, na liga ni veiqaravi ena loma ni nodatou 14 na yasana. Sa ra mai liga tu ni veiqaravi ena loma ni tikotiko lotu e Vatulele. Ka keimami vakanuinui saka tiko ni ko ni na mai sema sara vakavinaka ena nomuni veiqaravi ena loma ni vica na macawa se na loma ni vica na vula ni na mai tiko voli kina. Keimami sa vakanuinui tale tu ga kevaka ena dua na ka ni na leqa kina. Rawa ni na vakaraitaka na loma ni lotu. Rawa ni dodo tiko na liga ni veiqaravi kei na liga ni veivuke. Maroroi saka kina na veiqaravi ka maroroi tale kina na nomu vuvale. Sa vakanuinui saka tiko ni dua na gauna vinaka da na mai tiko ka da na veitokani tiko kina na loma ni tikotiko lotu e Vatulele. Ka vakanuinui tale tu ga ni na qaravi sara vakavinaka na itavi kei ni sa kacivi mai kina. Sa rogo levu saka tiko kina na domo ena mataka vinaka ni siga nikua. Kidavaki saka tiko kina, vakataukeitaki saka tiko na loma ni nodatou itikotiko lotu e Vatulele, sa koya na kena levu. Au sa veikidavaki tale saka ki vei kedatou na veiwekani. Dou sa cabe bula mai ki na loma ni tikotiko lotu e Vatuyalewa. Loma ni vica na siga sa oti keimami a rogoca tiko ni dou sa ciri tiko na loma ni wasawasa na nodatou maliwa ga na nodatou veiyanuyanu voleka. Kila ni a rogovaki mai mada na nodratou a mai yali voli na vakalesilesi vakamatanitu na tabana ni bula. Eratou sa vueti bula tale ga. Ka rogo tale mai ni dou sa mai yali voli. Ia keimami sa veinanumi tu ga ena masu. Keimami kila ni wasawasa rabailevu na nodatou wasawasa. Ka wasawasa voravora tale ga. Ia keitou vakavinavinaka vakalevu ena loma ni bogi levu ni Vakaraubuka, se kaya beka ni Vakaraubuka, sa rogo mai ni dou sa vueti bula. Keta sa raica tu ga kina na kaukauwa ni Kalou kei na nona veivakarautaki vei keta kei na nona rogo masu. Ia sa kidavaki kemudou tiko na itikotiko lotu i Vatuyalewa ena mataka vinaka ni siga nikua. Kau kila ni so na ka e dau yaco ki vei keta, e dau via veivakavulici kina na Kalou ki vei keta. Rogoca ni ciri voli tale tu ga kina na luvequ. Au kila ena ratou na bula. Ratou kila ni ka vuli vakatawa luvequ. Ia au vakavinavinaka ni sa toka na mataka vinaka ni siga nikua. Sa vakadeitaki toka ki vei iratou, rogoca toka na nona talanoa toka vei au ko qase. Ena vukuna sara ga eratou tawarika kina ki wai lewe ni waqa ratou a lako tu mai. Ia au vakavinavinaka, sa dodonu me ta marauta, vakavinavinaka kina na mataka vinaka ni siga nikua. Kila ni dou na mai tiko vakalailai. Ena qai dodo yani na liga ni vavakoso lotu Vatuyalewa mo dou na vukei ena veika e dou sa mai tiko voli kina ka dou mai maroroi tiko kina na loma ni nodatou itikotiko. Au vakanuinui tale ga ni na rawa ni vakavuvuli tiko ki vei kemudou ena so na vakatulewa keda dau volata, e dau vakavuna na noda leqa. Dou sa cabe bula, ia sa ivakavuvuli ki vei kemudou. Ka rawa na veigauna sa bera mai mo dou na dau nanuma sara vakavinaka na vakatulewa keda dau vakatulewa kina, era dau vakavuna tale ga na noda leqa. Ia sa vakanuinui ni dou na mai tiko vakalekaleka ni bera ni dou lesu tale ki vanua. Keitou na vakavinavinaka tu ga ki vua na Kalou na nona veimaroroi kei na nona veituberi. Na nona veimaroroi tu mai na nomudou lako voli ena loma ni wasa, ena loma ni 30 vakacaca na aua. E dou sa vueti bula, sa dodonu meda na marau ka vakavinavinaka kina. Au sa gusu saka tu ni lotu i Vatuyalewa, ka gusu tale tu ga ni vanua meu kidavaki kemudou. Au nuitaka ni dou na tiko marautaki kina tiko na nomudou mai tiko vakalekaleka ni bera ni dou lesu yani. Sa vaya na kena levu. Sa veikidavaki tale tiko ga na nodatou vavakoso lotu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Kalou, kau vakanuinui ni na dua na soqoni vinaka na soqoni ena mataka vinaka ni siga nikua, ena noda marautaka tiko ni sa tiko na noda ilesilesi ni vuli talatala. Noda marautaka tale tiko ni ratou sa tiko vata kei keda na nodatou lewe ga ni vuvale ka ratou sa vueti mai wai. Ka da na lotu, da na marautaka tiko, da na vakavinavinaka tiko ga ki vua na Kalou na nona loloma kei na nona veituberi. Sa na tiko tale beka ga na ituvatuva na qai vakaraitaki tiko tu i rara ki na loma ni nodatou vavakoso, na veika meda na veivuke kina ki vei iratou na wekadatou ratou sa mai tiko ena loma ni nodatou itikotiko. Sa vakanuinui tale tu ga ki na loma ni dua na macawa keda sa lako curuma oqo. Sa tu tale tu ga na itavi keda me keda na qarava ka vaka kina na loma ni vula oqo. Vula osooso tu eda na qarava tiko na noda itavi ena yalo vinaka kei na yalo savasava. Me rawa ni na vakalougatataki keda kina na Kalou. Sa rogo levu na domoqu. Na kirakira na nomuni veivosoti sa vaya na kena levu. Ulutaga sa tu ni siga nikua, mo vakabulai ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Na kena lesoni tiko mai na Maciu, wase 3, tikina e 17. Ka raica, sa dua na domo mai lomalagi, sa kaya o koya oqo, sa kaya, oqo na noqu gone itoko, au sa dau vinakata vakalevu. Cakacaka Vakalotu me qaravi na loma ni macawa, koya mai na 10 ki na 16 Okosita, 2026. Eda sa gole sa tu qo na dua tale na macawa vou, sa tu e matada. Sa na qiri sa tu na lali ena 5 na kaloko ena mataka kei na 7 na kaloko ena yakavi. Sa kerei meda na qarava sa tu kina noda lotu vakavuvale. Ka gole tale tiko kina lesoni kei na veiulutaga eso kei na talo. Tiko sa noda wili na ivola ni Vola Tabu ena veisiga. Moniti sa kerei me qaravi kina noda matasiga. Masumasu ena Vakarauwai me qarava o Sera Alafaki, kei na masumasu ena Siga Tabu me qarava o Jone Qalobula. Na lotu ena Siga Tabu oqo, na lotu lesilesi ni vunau kei Tuirara, sa kerei me gole yani kina o Lite Dobui kei Senimili Niula, me ra na qarava sa na lotu kei Tuirara. Na italatala ni tabacakacaka na gole sa tu mai vei kedatou, ka me qaravi sa tu na sakaramede ni vakayakavi turaga ena macawa mai qo. Sasamaki kei Tubusenikau, matavuvale ni Mosese Alafaki. Talevunau, matavuvale ni Tomasi Radakua kei Lite Dobui. Na taro ni mataka ni Siga Tabu me qarava o Selita Vakarau, kei na taro ni kei na veikidavaki ena nomudou na matasiga naba tolu. Qo na veiluku ni reli kei na bose ka na qaravi sa tu na loma ni macawa. Na bose tokovata ni wasewase ka na mai qaravi sa tu e Kalabu ena siga Tusiti ka 11 ni siga. Na dau tu itavi saka tiko i Katauteke. Sa kerei na marama, dau mai wale tu na kena vakabutari. Nodatou ika na kosubani kina vuli tabacakacaka. Na vuli sere ni wasewase, vuli sere tokovata, na qaravi sa tu na yakavi nikua, ena qaravi sa tu mai Wakanisila ena 3 na kaloko ena yakavi. Sa kerei meda vakaligaliga yani ena icovi ni ti. Na vuli sere na qaravi sa tu na vuli sere ni wasewase, ena qaravi sa tu na mai Wakanisila ena siga Tusiti, Vukelulu kei na siga Lotulevu. Ena qaravi sa tu na vuli sere ena 7 na kaloko ena yakavi. Koya sa beka na cakacaka vakalotu me qaravi sa tu na loma ni macawa. Ka ita sa na kau vakananumi keda kina ena mataka nikua. Matai sa tu ga na vakavinavinaka ena veitavi ni lotu ka qaravi sa tu na loma ni macawa. Vei kemuni na turaga na iteitei ni tabacakacaka, da vakavinavinaka vua na qase ni matataki keda yani ena kena ni qaravi sa tu na iteitei ni tabacakacaka kei na kena vakarautaki na vakasigalevu. Vakavinavinaka vei kemudou na turaga, dou cau ena kena nodra wai ni vanua na qarava na iteitei, ka sa rogo sa tu mai na nona vakavinavinaka na iliuliu ni na dau ni vakasala ni tabacakacaka, vakaitalatala na veiqaravi levu ka ra qaravi sa kina na turaga na iteitei ena siga nanoa. Vakavinavinaka tale ga na ena siga Vakaraubuka, dua sa na veisureti gole sa tu mai vua ni vakatawa. Koya na meda na soli me leqai veivuke vua na kena nodra doladola ni koniferedi na ivakatawa. Era yadua na doladola ni ivakatawa. Vakavinavinaka vei kemudou na valenilotu Vatualewa, tou cau e 200 na dola me veivuke vei ivakatawa. Au kila o kedatou beka tou veivuke ena valenilotu. Era kena vo ra cau e duadua ga. E so tale ga na valenilotu era sega ni cau. Au vakavinavinaka vei kedatou, tou tiko na tou veitokoni. Na veika lalavaki mai na dela ni tepeli, veiqaravi ni tamata ivakatawa. Tou sega ni dau vakasavuliga kina. Tou qarava sara vakavinaka na veika dau lavaki sara mai ena itepeli ni veiqaravi ena tabacakacaka vakaivakatawa. Au kila na sa nona bose vakarau ka sa macala sa tu kina me dua na noda fundraising ena ka ni hall. Au sa nanuma me sa na dua mada ga na noda soli ena vula vou ni vula o Sepiteba. Meda 50 mada na dola dua na vuvale me na veivuke mai na kena qaravi na hall. Na kena tarai cake na gauna. Macawa mai qo sa na yaco tu mai na yaya. Me na qaravi sara tu kina na hall. Na vakavinaka sara tu cabe mai o ratou na Lomaiwai. O ratou sa na mai liga sara tu ni veiqaravi. Ena kena tarai sara tu na hall. Ena loma sara ni macawa. Nodra sikovi saka na wekada, era Vueti Bula mai, ratou na lewe ono. Sa na qaravi sara tu ena siga mataka. Sa da na mai matasiga i ke, e dua na noda lotu. Sa da na qarava sara na noda veisiko. Ka sa liu sara tu na lotu ena mataka nikua. Ena voli kina katalau, voli tale ga nodra toothbrush, vata tale ga kei nodra sulu i loma, ka sa liu sara tu na lotu ena mataka nidai, ena kena tovolei. A veivakacaucautaki vei ira na wekada era tiko leqa saka ena mataka nidai. Qo na veilesilesi eso me na cau mai kina veimatasiga, me na dau kaukauwa yani na veisiko ena siga mataka. Matasiga naba dua, naba dua tiko na toiletries. Bale na sovu ni sili, sovu ni savasava, putu ni savasava, se cava ga dou kila. O koya tiko na toiletries, sa kerei mo dou na kauta mai na siga mataka. Matasiga naba rua, 2 na kilo na raisi. 20 na kilo na raisi. Matasiga naba tolu, rua na pakete ni bisikete, rua na bisikete ka lelevu. Matasiga naba va, 2 na kilo, 10 na kilo suka. Matasiga naba lima, nomudou mai na tin food. Tuna, tin bulumakau, se cava ga era tauitini tu, sa kerei mo dou na vakaligaliga mai kina. Vata kei kemudou na matasiga naba vitu, 2 mai na 10 na kilo falawa. Sa na qai tu vakarau na lotu me raica na cava e lutu. Era na qai veivuke mai kina ena kena vakataucokotaki na noda veisiko ena siga ni mataka. 7 na kaloko me da sota mai. Sa da na mai matasiga toka vata ga. Dua na noda lotu. Se bera ni da cavu yani, da lai sikovi ira na wekada ena siga ni mataka. Nuitaka sa matata na veika au sa vakaraitaka ena siga nikua, kevaka e dua e sega ni matasiga, sega ni matata vua, so na lotu era na qai lai vakamatatataki vua na itukutuku sa kacivaki ena siga nikua. Vei kemudou ga na soqosoqo turaga, o ratou na timi ni koya, o ratou keba tiko mai Turara. Kevaka dou masulaki, dou lai veisau vei ratou. O koya na ga veimasei toka vei ratou kei Wili Koroi, tiko vei ratou na timi ni koya. Nuitaka na keitou ni vavarau kina, da lai sikovi ira na wekada era gole sara tu mai vanua. Sa kerei me qaravi na noda soli vakamisinari. Tite Nabola, Jone Qalobula, Sitiveni Alfaki. Jone Yacarua, Navitalai Taginoa, Suka Rarawa. Sitiveni Tukana, Mesake Ledua, Suliasi Bole. Ulisera Tukana, Ana Matiwa, Mere Drogo. 7. Tou tabu ga de, ni tou sa lagoti. Yaba salusalu. Davetari Goti, Setireki Tukana, Mataua Vakayago. Buku Vakaloloma, Pateni Wanituvu, Falekaba. B13, Tevita Talagi, Sere Mataiwakau. Sere Mataiwakau, Latineta Raratabu, Kevin Tabu. Watumarua, Thomas Radakua, Kevin Matai. Naitu Dobui, Samuela Lailawa. Na vale na sere, noda soli vakamisinari ga kumuni na mataka vinaka nikua. Jone Qalobula, 20 na dola. Sitiveni Alofaki, 20 na dola. Jone Yacarua, 20 na dola. Suka Rarawa, 20 na dola. Mesake Ledua, 100 na dola. Suliasi Bole, 50 na dola. Ulisere Tukana, 250 na dola. Meriani Rogo, 150. Jotame Gade, 20 na dola. Leba Salusalu, 20 na dola. Matavou Vakayamo, 20 na dola. Buli Vakaloloma, 40 na dola. Pateni Wainituvu, 20 na dola. Fani Kada, 170 na dola. Biu Humphrey, 20 na dola. Tevita Lagi, 50 na dola. Serei Matagiwakolo, 50 na dola. Achileta Raratabu, 50 na dola. Waji Mavua, 20 na dola. Kei Weli Matai, 55 na dola. Kei Laitia Dobui, 10 na dola. Levu kece ni soli vakamisinari da kumuna mataka nikua, 1215 na dola. Na soli. Na ikuri se vaya ni tukutuku, dua na ka e lutu tiko. O kila vakaraitaka tu na qase ni mataka nikua, na nodratou masu. O ratou na cava i bula mai qo, ena isulu ga tu lotu, tu i tolodratou, ko e vo mai. Noda veisuka ni siga mataka, sa kerei vaka eso na isulu. Reda nanuma da mai wasea vei ira. Na dui toka ni ra cabe mai o ratou lewe ono. Sa o rau ga qo era kena bokona. Sa da kila na sesi ni sulu me na kau mai. Sa vakanuinui vei keda na vavakoso ni da lako tu mai siga mataka. Da kauta tu mai na iyau ni veisiko vata kei so ni sulu susuai me ra mai vakataka tu. Sa vakanuinui tauwelu se cava na rawa ni veivuke kina, sa vakanuinui me da mai kauta sa tu mai ena siga ni mataka. Na vakalevu. Sa dua na ka masu. Keimami vakarorogo vei kemuni na Kalou levu. Ena vuku ni veika era dodoliga kina na nomuni ivavakoso e Radini. Veika era lako curuma, dredre kei na veidredre ni bula duidui eso era sokava. Ra sasagataka ga me ra yaga tu ena nomuni matanitu. Nomuni kena veivuvale vei ira na neimami isolisoli kei na qaravi tu na lotu. Era dui yalodina tu ga. Keimami sa kerekere kina Turaga mo ni qai vakalougatataka na nodra bula. Vakalougatataka na vuvale duadua, dodoliga. Vakalougatataka na vuravura ni kedra na medra. Vakalevutaka tale ga na ivurevure ni nodra iyau. Ni caka tiko na vakavinavinaka ena vuku ni veivakarautaki na Kalou ki na nodra bula. Ni sa dina ga na nomuni vosa na lotu e sega oca ga ni yaga ena gauna edaidai. Sa yaga vakalevu, vakarabailevu, vakatitobu. Ka sa yaga vakakina ena bula ko ni sa vakarautaka tu e se bera tu mai. Na vakalevu Turaga na nodrau bula na nomuni tamata. Nodrau qarava tu na itavi oqo me yalodina, me yalo vakarokorokotaki kemuni. Ni lumuti rau, ni vakarautaka na matavuvale. Veika rau gagadre kina, ni sotavi rau kina ena mataka vinaka ni siga edai. Ni cavuta na masu ena vakarokoroko ni tikotiko tabu ni Kalou kina lagi. Ena Jisu na neimami Turaga ko sa neimami iVakabula. Au sa kerei kemuni na luve i keimami me dua mada na nomuni itavi ena mataka vinaka ni siga edai. Ni tucake rawa gone. Na nomuni itavi, mataka vinaka nikua. Sa ni lako wale ga mai na domo taku, domo taku ma, rawarawa, toka rusa, lako mai me rawa na bula, me rawa wale rusa.